Čekaj malo, ženske. Ima ko trave da idemo malo zapušiti, već nismo dugo pušili. Ja imam prave nizozemske. Idemo onda. Ajmo, pravi zeli rečka, odmet onda homoća. Šipaj. Mija, Molim, znaš ko je Ibro? kako ne? Jel Ibro the porno star? Ibro je porno star, ali Ibro je i naša nova zvijezda golih vijesti. Napokon dočekali ste to i vi. Svi smo čekali da se Džana makne malo i da vidimo pravu, dobru frajerčinu. Kaj ne? Pogledajmo. Pogledaj. Evo meni je ovo drugi put, a tebi Ibro prvi. Men prvi, ali navko sam, nema me sram. Idemo, Tebi, ajde, idemo. ko ili ja? Ja ću prvi. Ajde. Izgleda da je Željko Kerum odlučio sebi ugraditi implantante, da mu bude frizura puno duža. A ono što ste mogli prvo pročitati o dnevnom nama, o ovoj nije istina. Izgleda da će Tonči Huljić napisati novu pjesmu i prvu pjesmu za Jelenu Veljaču. A što govore o Dori da ova kopirala pjesmu, isto mater mi nije istina. Izgleda da Mirko Fodor, kako smo čuli, prelazi na OBN. Da li je istina, to ćemo tek znati. A ono što govore za ovu drugu s Dore da isto kopirala pjesmu, isto nije istina. Što ti je to u gaćama? Što je ponos? Što je bilo? Bilo bi to sve. Ibro, bio si dobar. Pala su ti maramice. Malo sam se htio pohvaliti, ja me razumiješ. Dobar si bio, Ibro. Jel da, ajde. Ne droj me, matureći.